Apa tiang sing Bawa sapunika. Ai, riwaun kadi asapunika, renteh pangandikan Ida Betara Siwa, sane katuju majeng ring Ida Hyang Sedana. Saking netra matu gening. Sangkaning kawisesan Ida Betara Siwa, pramangkin saking netran Idane medal api sane mangabar-abar. Ngabar kabinawa Napi malih apine punika? Saya wakti ngendih muruh ngres-resin pisan. Ngasangan Hyang Sedana. Mungguing tetujon Ida Betara Siwa ngamedalang api sane kawinawa, tuah ja pacang ngesengi linggih Ida Hyang Sedana. Hyang Sedana. Seda basming. Muah kaduaning tetujon Ida Betara Siwa, nuding Ida Hyang Sedana jaga kagesang. Muah pramangkin pun sengeh swabawan Ida Hyang Sedana. Tur layon Ida. Kacelepang maring peti. Risampun swabawan Ida Hyang Sedana pun sengeh. Irika raris Ida Betara Siwa mapikayun jaga nyelempang, nyelepang layon Idane irika ring tengahing peti. Hyang Siwa nyatang dawa wari lan wara. Rikalaning sampun layon Ida Hyang Sedana magenah irika ring tengahing peti. Mawit irika Ida Betara Siwa ngwehin para dewa wara, maka miwah para dewa wara. Maketepeti. Tujuan Ida Betara Siwa nguéhin para watekin Déwa Wara, taler Déwa Wara. Tuaja matujuan mangdan Ida sareng kekalih makta layon Ida Hyang Sedana rauh mrika ka sekala. Déwa makarwa. Adi asapuniki baos Ida Betara Siwa. Nah, kéné yén déwa, Déwa Hyang Wara, maka miwah Ida Déwa Wali, maka Ngiring titah Hyang Siwa. Angkaning rasa subaktin Idané sareng kekalih. Mangkin raris Déwa Wara sareng Déwa Wali ngiringang sapititah Ida Betara Siwa. Gegésa. Manikul peti. Déwa Ratu Agung. Ida Déwa Wara, Déwa Wali, magrétgotan pisan negen petiné punika rauh ka jagat lemah. Tur sampun prapta. Sisin tukad. Dalem gati. Yadiastun kalintang abot pisan Ida sareng kekalih nikul peti sané madaging sawan Ida Hyang Sedana. Kémaon mrasidayang napah irika ring sisin tukad.